Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ pañcavaggiyaṃ isipatane namakkami kāraye. Dhammavaraññutā nibbānapāpakaṃ. Sampaṭinamakkena mabhyamena yācito. Catuddesaṃ pakāseto lokanātho adesayī. Nādidaṃ sabbadevehi sabbasampattisārakaṃ. Sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hoti. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhosi pajaññāti. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hoti. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhosi pajaññāti. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ hoti. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhosi pajaññāti. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane mihaṇuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane mihaṇe anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena liyena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamādo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvoti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ hoti. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāladhammo tiṇṇanno vicikiccho vigatagataṅgato vicarissapatto appaṭivijjho satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavatā santike bhavissaṃ, labheyyaṃ upasamāranti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo jarābyāmacariyā sammadukkhassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasamāraṃ hotīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sattasattā tiṭṭhanti saraṇasaraṇahitāyā lokantare vā bhummābhummā ca devā guṇagaṇagaṇabhiyantā sabbamaṅgalā itthiyantu devā. Varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggahamaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmaṇo yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe tānumoditvā samaggāsane ratā pamādarahitā hantu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi iccantariṃsasukaramahiṃsāyakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi ciṇṇesu sadevakā sotthānānādigañjahi daddintañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevānaṃ sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā Yena bhagavatenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā devatā bhagavantaṃ gāthāyaṃ ejapāsi: Pure avamanussānaṃ maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā suṇātha brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ pahīnanīyā sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārarakkhaṇaṃ anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ saddhiṃ abhinikkhamanapadhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkaṃ pavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Nānatthayo viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhambhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā Sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etayoh dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo parivārito siyā jarāvayā sampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi. Yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhuddhamamatā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Tāvāvussa dassanasampadāya tayassupasamāhitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataparamāyadiṭṭhikañca apāye ca vippamutto cha cāyaṃ ṭhānaṃ appamāṇato. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā appamādo tassa paṭicchādāya appamādadiṭṭhassa pharassa huta. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanamaggaṃ upeyyathā phuṭṭhitakkhe gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaramattha idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avivijānā nibbanti ayaṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatā devāmanussaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatā devāmanussaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatā devāmanussaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassante bhiṃsanaṃ yamhi cevānuraṃsante rattindivaṃ matandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu ananimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā yā vā anavasesā dīghā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre va sante avidūre bhūtā va sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nāti maññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamayusaṃ ekaputtamanurakkhe evamhi sappurisu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ ananīvedhaṃ va sayāno yāvatassa vitamiddho etaṃ diṭṭhiyā brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Sabbajīvitayātinaṃ dīpamānagataṃ viya yadisaṃ ghoraṃ saccaṃ parittaṃ anāgatāmi sabbadā sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbaso nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iriyāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamakkehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hīti mā maṃ hīti dvipādako mā maṃ catuppado hīti mā maṃ hīti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni hessikasarabhī uṇṇānābhī sarabhūmusikā. Kataṃ me rakkhaṃ kataṃ me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentumbo samaye nibbānamorayoni ñāyena saṃvisayyagāmasatthaṃ vanecarā. Sīlasaṃvāyāmamānvasakkaṃsu kaniṭṭhaṃ brahmamatanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paripabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paripabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paripabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paripabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentumbo samaye nibbānaṃ vuṭṭhajātiyaṃ yassa tejena dāvaggimasatthaṃ vijjeyya. Therassa hi buddhassa lokanāthena bhāsitaṃ gabbhaseyyathāma tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃso seyyo anuttaraṃ. Adinna dusīlā kāme tisaṅkiriyamanuttaraṃ. Avisitvā sabbaparāsaritvā pubbake jine tissaphalamanuttaraṃ tisaṅkiriyamaggasahaṃ sandhipakā apatanā sandhipādā āvajjanā mātāpitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādisu girimassāmabhisīlito sikkhī vijjeti soḷasa karīsāni udakapathā yathā sikhī tissena me samo natthi esā me tissa pāramī. Yassānussaraṇenapi añjalikesi paṇidho patiṭṭhamadike santi bhūmiyā viya sabbattha. Sabbuddhavacanamayakasoracisamāvakaraṇānaṃ samuddannaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtaṃ pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo duve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye cakkhāṃ ullokeyyātha, mama yo cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ pucchati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me cakkhāṃ ullokeyyātha, atha pañcapatīsā devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha. Pañcapatīsā yo devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ pucchati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pañcapatīsā devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha. Varuṇassa yo devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ pucchati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha. Īsānassa yo devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ pucchati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa cakkhāṃ ullokayataṃ, pañcapatīsā vā devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ pucchati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi no pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī apalāyati. Ehañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagaraṇā vā rukkhamūlagaraṇā vā suññāgāragaraṇā vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyathā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ pucchati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyathā, atha dhammaṃ anuttareyyathā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ pucchati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyathā, atha saṅghaṃ anuttareyyathā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ pucchati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyati. Idamavoca bhagavā. Idamavoca supaṇṇo. Athapareṇ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle va suññāgāre va bhikkhavo, anuttarittaṃ sammappunnabhayānamupakkhato niyyāniko. No ce puna careyyātha lokasminnaṃ ātappaṃ. Yadā dhammaṃ careyyātha, nayaṃ dīgharattū dakkhiṇā, no ce dhammaṃ careyyātha, nayaṃ dīgharattū dakkhiṇā, atha saṅghaṃ careyyātha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gatānaṃ saṅgheca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Appasānnehi naṭṭhassa sāsane sādhusampadaye, amanussehi caṇḍe trāgabhitakārepi. Parittānassa tathāgataṃ hitāya saṅghakoṭiṃ āyatete. Mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vippayuttassa dhammassā cakkhumā nārasimho, imanto sīhāva namassū sabbabuddhānukampino, vessabhuttassa namassū nakkhattasabbadasino, namatthu karusaraṇa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuccimanto, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccabodhanassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanayo, yasmā nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassitaṃ, desanaṃ apisuṇaṃ dhammaṃ taṃ vijjācaraṇaṃ. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassāmi gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vijjācaraṇaṃ. Etesa ñeca sambuddhā anekantarakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mettikā, sabbe tathāpurupetā vijjācaraṇasamāgatā. Sabbe te aparājitasaṅghe samadhammamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadante te parittasu visāradā, brahmacakkaṃ pavattani loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhamme aṭṭhārasa hi nāyakā, bhaddekarattā rakkhaṇū asesānubyañjanādharā. Brahmapākārā suppabhā sabbe te munigocharā, buddhā sabbe ñāṇino ete sabbe khīṇā samāsino. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā niyaṃ sabbesānaṃ sukhāvahaṃ. Dibbā nātā baddhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinā, girigabbhāru mahesasā saraṇā ca hitesino. Sadevakāyā lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesaṃ tarasampade vandāmi purisuttame. Vācāya manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Te hito rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Vuḍḍhibhāvāya sammāya santi buddhā mettikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Dakkhiṇasme disāmāya santi devā mettiko, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Pacchimasme disāmāya santi nāgā mettiko, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Uttarasme disāmāya santi yakkhā mettiko, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaradisā. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mettiko, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā iddhāsāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soggo rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yā mānasā nisinā dānaṃ dvānaṃ udakaṃ vināseti, sabbameva parittaṃ sudinnaṃ gabbhaseyyaṃ, yañca sarīsaṃ tiṅgaṇe. Therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhaseyyaṃ mā tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yato ahaṃ bhagini ariyasatthiyā jāto, nābhijānāmi saccañca pāṇaṃ jīvitaṃ voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Saṃsāre saṃsaraṭṭhānaṃ sabbadukkhā vināsane, saraṭṭhamecca bojjhaṅge mārasenappamaddane. Bujjhitvā ye sabbā dīpā mutā gotamaṃ, ājātimaññābhiyate amataṃ nibbhayāgatā. Evamādiguṇūpetānekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyapītipassaddhibojjhaṅge ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattiyā taṃyāvāpannabhitvāna sadaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattiyā taṃyāvāpannabhitvāna sadaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā tesaṃ aparatiṭṭhānābhimā etena maggāhatakilesā pattānuppattidhammatā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā khemappattā paccekānañca yaṃ khemaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinappattā paccekānañca yaṃ jinaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhappattā paccekānañca yaṃ lābhaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejappattā paccekānañca yaṃ tejaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasappattā paccekānañca yaṃ yasaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripattā paccekānañca yaṃ siriṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhippattā paccekānañca yaṃ iddhiṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemappattā paccekānañca yaṃ khemaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthūpuggalā sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇā kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānena rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānena dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyanaṃ gandhāyanaṃ rasāyanaṃ phoṭṭhabbāyanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānena dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyanaṃ saddāyanaṃ gandhāyanaṃ rasāyanaṃ phoṭṭhabbāyanaṃ manodhātuyā taṃsamuṭṭhānena dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānena dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yāyaṃ dhammaṃ ārabha ye dhammā uppajjanti cetasītikāramā, tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo, jhānādhipatijhānaṃ sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena. Yāyaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti cetasītikāramā, tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena. Anantarapaccayo, cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena. Sotaviññāṇadhātu ghānaviññāṇadhātu jivhāviññāṇadhātu kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena. Purimapurima kusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ anantarapaccayena. Purimapurima kusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ anantarapaccayena. Purimapurima akusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusaladhammānaṃ anantarapaccayena. Purimapurima akusaladhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ anantarapaccayena. Purimapurima abyākatadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ anantarapaccayena. Purimapurima abyākatadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ anantarapaccayena. Purimapurima abyākatadhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusaladhammānaṃ anantarapaccayena. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye dhammā uppajjanti cetasītikāramā, tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena. Samanantarapaccayo, samanantarasesasattapaccayo, cattāro khandhā āyatino aññamaññasattapaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasattapaccayo. Okkantakarī nāmarūpā aññamaññasattapaccayo. Cetasītikāramā cittasamuṭṭhānasattapaccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ sattapaccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sattapaccayo, kiñci kāle na sattapaccayo. Aññamaññapaccayo, cattāro khandhā āyatino aññamaññapaccayena. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena. Okkantakarī nāmarūpā aññamaññapaccayena. Nissayapaccayo, cattāro khandhā āyatino aññamaññanissayapaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayo. Okkantakarī nāmarūpā aññamaññanissayapaccayo. Cetasītikāramā cittasamuṭṭhānanissayapaccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ nissayapaccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānañca dhammānaṃ nissayapaccayo. Sotāyatana ghānāyatana jivhāyatana kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānañca dhammānaṃ nissayapaccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānañca dhammānaṃ nissayapaccayo. Saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsamuṭṭhānañca dhammānaṃ nissayapaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayo. Upanissayapaccayo, purimapurima kusaladhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ upanissayapaccayo. Purimapurima kusaladhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusaladhammānaṃ kiñci upanissayapaccayo. Purimapurima kusaladhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ upanissayapaccayo. Purimapurima akusaladhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusaladhammānaṃ upanissayapaccayo. Purimapurima akusaladhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ kiñci upanissayapaccayo. Purimapurima akusaladhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ upanissayapaccayo. Purimapurima abyākatadhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ upanissayapaccayo. Purimapurima abyākatadhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ upanissayapaccayo. Purimapurima abyākatadhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusaladhammānaṃ upanissayapaccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayo. Puggalopi upanissayapaccayo. Sesāntarāpi upanissayapaccayo. purejātapaccātisekkānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasabbhuggacchārammaṇaṃ purejātapaccayena sotānaṃ ghānānaṃ cevahānaṃ gahānaṃ gahaviññāṇadhātuyā ṭhānasabbhuggacchārammaṇaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasabbhuggacchārammaṇaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadānaṃ gandhānaṃ rasānaṃ phoṭṭhabbānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasabbhuggacchārammaṇaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttatti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca ṭhānasabbhuggacchārammaṇaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā ṭhānasabbhuggacchārammaṇaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti pacchājātā cittacetikārammā purejātassā imassā khandhapañcasanapaccayena paccayo. Asevanapacayoti purimapurima kusalādhammā pacchimānā pacchimānā akusalādhammā asevanāpaccayena paccayo. Purimapurima akusalādhammā pacchimānā pacchimānā akusalādhammā asevanāpaccayena paccayo. Purimapurima kiriyābyākāradhammā pacchimānā pacchimānā kiriyābyākāradhammā asevanāpaccayena paccayo. Kammapaccayoti kusalākusalakammā vipākānaṃ khandhānaṃ khandhassa ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasammuppadānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti vipākā cattāro khandhā āyuvaṇṇo aññamaññā vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti gabbhinīgāhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Āyuvaṇṇo āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasammuppadānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti cakkhundriyā cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasammuppadānañca indriyapaccayena paccayo. Sotindriyā ghānindriyā jivhindriyā kāyindriyā kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasammuppadānañca indriyapaccayena paccayo. Yuvājīvitindriyā ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Āyuvaṇṇo indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasammuppadānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānakāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasammuppadānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasammuppadānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā āyuvaṇṇo aññamaññā sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti yūpiṇo dhammā ayūpiṇaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Ayūpiṇā dhammā yūpiṇaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā āyuvaṇṇo aññamaññā atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññā atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpā aññamaññā atthipaccayena paccayo. Cittacetikārammā cittasamuṭṭhānā atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā yuvānā atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasammuppadānañca atthipaccayena paccayo. Sotāyatana ghānāyatana jivhāyatana kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasammuppadānañca atthipaccayena paccayo. Yuvāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasammuppadānañca atthipaccayena paccayo. Sadānaṃ gandhānaṃ rasānaṃ phoṭṭhabbānaṃ manodhātuyā ṭhānasammuppadānañca atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttatti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti samanantaraaniruddhacittacetikārammā paruppannānaṃ cittacetikārammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti samanantaravigatapparuppannānaṃ cittacetikārammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā āyuvaṇṇo aññamaññā avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññā avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpā aññamaññā avigatapaccayena paccayo. Cittacetikārammā cittasamuṭṭhānā avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā yuvānā avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasammuppadānañca avigatapaccayena paccayo. Sotāyatana ghānāyatana jivhāyatana kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasammuppadānañca avigatapaccayena paccayo. Yuvāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasammuppadānañca avigatapaccayena paccayo. Sadāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā ṭhānasammuppadānañca avigatapaccayena paccayo. Yā rūpaṃ niccayā manodhātu sā manoviññāṇadhātu ca vuṭṭhanti, tā rūpā manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaṇṇena paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ ဤကဲ့သို့ ဓမ္မစကပ္ပဝတ္တနသုတ္တံ ဒေသနာတော်များနှင့်တကွ ပရိတ်တရားတော် ပဋ္ဌာန်းတရားတော်များကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်သရဲစင်ရတဲ့ ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကြောင့် ဗြဟ္မာ 20 သန်းရှိကြကုန်သော ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် အားလုံးပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ နတ်ပြည်ခြောက်ထပ်၌ ရှိကြကုန်သော နတ်ဒေဝအပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ လူပြည်လောကလူဌာန၌ ရှိကြကုန်သော ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခီတာ ဒုက္ခီတာ သညည်း သတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ အပါယ်လေးဘုံ၌ ရှိကြကုန်သော အပါယ်ဘုံသားတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ကမ္ဘာလောကကြီးအတွင်း၌ မီးတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခီတာ ဒုက္ခီတာ သညည်း သတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မြန်မာပြည်ကြီးအတွင်း၌ မီးတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူလူထုပေါင်းနဲ့တကွ ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခီတာ ဒုက္ခီတာ သညည်း သတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မွန်ပြည်နယ် ကရင်ပြည်နယ်အတွင်း၌ မီးတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူလူထုပေါင်းနဲ့တကွ ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခီတာ ဒုက္ခီတာ သညည်း သတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ဘားအံမြို့ကြီးအတွင်း၌ မီးတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူလူထုပေါင်းနဲ့တကွ ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခီတာ ဒုက္ခီတာ သညည်း သတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မဲပေါင်ကျောင်းတိုက်အတွင်း၌ မီးတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ နိုင်ငံတော် ဩဝါဒစရိယ ဧကမဟာပန္တိတာ အဘိဓမ္မာ မဟာရထာဂုရု ဘဒ္ဒန္တ ဣန္ဒိယ ဆရာတော်ဘုရားကြီးနဲ့တကွ တစ်ကျောင်းတိုက်လုံး ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မဲပေါင်ကျောင်းတိုက်ကို ဆက်ကပ်ကိုးကွယ်တော်မူကြတဲ့ အားလုံးသော ကျောင်းဒကာ ကျောင်းမပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ဇွဲကွင်းတောင်တော်ကြီးအတွင်း၌ မီးတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ဆရာတော် သံဃာတော်အရှင်မြတ်များနှင့်တကွ လူပရိသတ် နတ်ပရိသတ် တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ် ကျောင်းစောင့်နတ် သိမ်စောင့်နတ် ဘုရားစောင့်နတ် သာသနာစောင့်နတ် ဘုံမစိုး အာဂတစိုးမှစ၍ တောပိုင်တောင်ပိုင်တွေပါမကျန် အားလုံးပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ လုမ္ပာနီဥယျာဉ်အတွင်း၌ မီးတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ဆရာတော် သံဃာတော်အရှင်မြတ်များနှင့်တကွ လူပရိသတ် နတ်ပရိသတ် တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ် ဥယျာဉ်စောင့်နတ် သာသနာစောင့်နတ် ဘုံမစိုး အာဂတစိုးမှစ၍ တောပိုင်တောင်ပိုင် ဥယျာဉ်ပိုင်တွေပါမကျန် အားလုံးပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ နေ့စဉ်နေ့စဉ် လျှပ်တွဲအဖြစ် ငါ၏သာသနာပြုလုပ်ငန်းကို ပါရမီကူညီလို့ဖြစ်ကြတဲ့ ပါရမီရှင်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ နေ့စဉ်နေ့စဉ် လျှပ်တွဲအဖြစ် သုတ်ပရိပါဏတ အစရှိသော သံဃာဂုဏ်ကို အာရုံပြု၍ သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့ အခင်းပွဲပေါ်စဉ် ချိုချဉ်အရသာ အဖြာဖြာ လှူဒါန်းဆက်ကပ်လောင်းလှူကြတယ်။ ဆွမ်းတကာ ဆွမ်းမပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းပျော်ကြပါစေ။ နေ့စဉ်နေ့စဉ်လေး အသွင်အပြင် ဗုဒ္ဓဝေယျာဝစ္စ၊ ဓမ္မဝေယျာဝစ္စ၊ သံဃဝေယျာဝစ္စ၊ ဝေယျာဝစ္စတွေ ဆောင်ရွက်ကြတဲ့ စေတနာရှင်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းပျော်ကြပါစေ။ ကမ္ဘာလောကကြီးကို စောင့်ရှောက်ကြတဲ့ သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းပျော်ကြပါစေ။ မြန်မာပြည်ကြီးကို စောင့်ရှောက်ကြတဲ့ သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းပျော်ကြပါစေ။ ငါ၏ခန္ဓာကိုယ်ကို စောင့်ရှောက်ကြတဲ့ ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ရှိသမျှသော နတ်ဒေဝအပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းပျော်ကြပါစေ။ အားလုံးသော ကိုယ်ရဲ့သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာကိုယ်ကို စောင့်ရှောက်ကြတဲ့ ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ရှိသမျှသော နတ်ဒေဝအပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းပျော်ကြပါစေ။ ဤကုသိုလ် ဤကောင်းမှုတွေကို ပေါင်းစုပြီးတကားလား အားလုံးသော ကိုယ်ရဲ့သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေ ကြားကြသမျှ ဥပဇင်းနဲ့ ထပ်တူထပ်မျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။